Portable, fi ẹ̀sọ̀ wọlé, fi ẹ̀sọ̀ wọlé, fi ẹ̀sọ̀ wọlé, ó máa ṣe é léṣe. Fi ẹ̀sọ̀ wọlé, ó máa ṣe é léṣe, fi ẹ̀sọ̀ wọlé. Fẹ̀sọ̀ wọlé, fẹ̀sọ̀ wọlé, ó máa ṣe é léṣe, fẹ̀sọ̀ wọlé. Ẹ gbé wèrè sínú ilé, olóṣì. Ó yá, lórí burúkú wèrè. Hey, wonders shall never end. Hey, Portable has been arrested and beaten to stupor for 14 million naira Jiwakon debts. How does this sound? How does this sound? Okay, so Portable, G-Wagon wey him dey drive, the tori say him bin buy am 27 million naira. So him bin manage pay 13 million advance. The dealer carry the motor give Portable, make him carry dey drive, dey feel comfortable and feel akinki in the Bobola style. So the tori say the car dealer don dey call Portable every time, make him come pay the balance of 14 million naira as agreed. According to the dealer, say time wey him and Portable bin agree to come balance the money don pass tey tey. So now, anytime wey him approach Portable for the balance, Portable go chance am say the car was defected. Na the tori be that. So na wetin dey happen be this for this our industry. Celebrities dey carry small money go pay, carry motor, come dey drive, dey pay small small. Portable don go open their nyash. Na play o, na play I dey play o. But my people, wetin be una take on this matter? Because I don't know, I've seen a celebrity that drives one car. I've seen a celebrity that manage what he or she has. Is it compulsory that you have to meet up with the demand of the society? You want to show people that you have car. So because people are driving G-Wagon, you too, you wan follow go drive, even when you no get the money. Now see the disgrace now, wey dem disgrace. What is your take on this matter? For just 14 million, Portable no pass 14 million. Eh? Just 14 M? I no believe o. But who am I? Na the tori wey I bring come be that. Wetin be una take on this? Una watch the video.